Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya watinda ata? Nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Twĩ wa kelĩ wa matukũ 12 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2022. Nĩũthokya tũkwatĩanĩe ĩmwe yu kuma yu nginya mũthya. Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩ Taufik Mackenzie wa Mũtũnga. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mbũi kũweta Raila na Karua ti alũsani na nĩmo maĩlĩte ũtongoesya nthĩ ya Kenya. Kenya Kwanza kũtwaĩĩsya ũteti Western, Azimio yĩ Taita Taveta. Kĩkundi kya Amnesty International kũweta silikalĩ ya Jubilee yĩtia mwene nthĩ wa Kenya thĩna mwingangĩ. Na ene nthĩ 47,000 kũvanĩwa kũnewa mavalũa ma itheka nĩ Mwingĩ kaũntĩ ya Kitui. Vilingi wa maũvoo. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩnaũthokya ngũmanyĩthye. Mwandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper, Mũyumbe Robert Mbũi, nĩwathingĩlĩĩla kana atongoi ala me ngwatanĩonĩ ya Azimio la Umoja nĩmeanĩtye kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Aimũkatha Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua ta andũ atheu mate na makoani na maĩle ũnewa nthĩ ya Kenya kũmĩendeesya na kwaĩlya nthĩ ĩno ya Kenya. Mbũi nĩwakany'a ateti ala maendee ũvũthya ũteti wa Raila na kũmũnenga masyĩtwa ma kĩvũthya, ayasya kana mũtongoi mũseo no nginya ambe ũnengane ndaĩa na nthĩ ya Kenya ndĩkwenda ũnengeleelw'a mokonĩ ma andũ atooni na mekũvũthya kana mekũvũthĩsya malĩ ya mwene nthĩ kwĩsĩla maũndũnĩ ma ũlũsani. Mbũni Mũtĩsya nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Akumanĩte na ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kathiani, Mũyumbe Robert Mbũi nĩwamũkatha mũtongoi wa kyama kya ODM na ĩngĩ ũla ũkĩlĩtye kĩvevelo kya ũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, Raila Amolo Odinga, aiweta kana Raila nĩ ndongoi ya kwĩkwatw'a mũno kumana na ũtongoi wake wa tene na ĩla waĩ minista mũnene silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ Mwai Kibaki. Tuko na Baba na Martha na Kalonzo. Wakati serikali ya Kibaki, ile inaitwa Grand Coalition Government, iliunganishwa, ndio Kenya ilipata maendeleo ya ajabu. Na hiyo serikali ilikuwa na Raila Prime Minister, ilikuwa na Kalonzo Vice President, ilikuwa na Martha Karua Constitutional Affairs Minister. Aimakũlya ene nthĩ kũkwata mbau ũteti kana ũtongoi wa Raila Amolo Odinga na ũla ũũngamĩte ta mũnini wake Martha Karua. Mbũi nĩwongela kana aa elĩ mathangũ moo nĩ matheu na mai na syĩko kana makoani ma ũlũsani, na maũngamĩte kũthasya na kũendeesya nthĩ ya Kenya kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo. Na watu, hakuna mtu ako na kashfa ati ufisadi, sijui nini, hakuna. Wamejaribu kutupia Kalonzo uchafu, haimshiki. Wamejaribu kutupia Raila uchafu, haimshiki. Martha Karua mwenyewe, hata hiyo serikali aliona kitu kidogo iliharibika kidogo tu, akafunga virago na akatoka, kwa sababu yeye hawezi kubali mambo ya ufisadi. Hiyo ndio team inaweza kuokoa Kenya. Ateti namo maendee na ĩkũnĩa maleve ĩlungunĩ ĩla ĩtialĩtye nĩwamakũlya kũeka ũkenga mwene nthĩ na kwatha mwene nthĩ kĩla makamwĩka etha makavikĩa na ũkwata ivĩla kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kũkũlya nake mwene nthĩ kũsisya ateti ala mena kĩeleelo kya ũmũkenga kana kũmũvũvũany'a na kũmũvena kula yake. Tukiomba viti, tafadhali, wacha uongo, wacha kudanganya watu wetu. Tunachokeshwa na uongo. Sasa mimi ndio nawaambia wapora mali na watu wa madharau, tafadhali, tuweke kando, tusaidie baba. Hata baba ametetea hii kiti miaka mingi. Hata nyinyi hamuna huruma na mtu ametetea hii kiti hii miaka yote. Si baba anafaa? Mimi sina ubaya na wale wanavaa yellow, lakini wacha hii term mzee ashikilie. Wewe bado ni karibu umri yangu, ngoja ngoja kidogo. Mbũi easya kana vai vata mwene nthĩ asakũe atongoi mena kĩvũthya kana kĩmena kwĩ ateti ala angĩ. Na ũteti mũseo nĩw'o ti wa numangano kana kũvũthĩĩsya atongoi ala angĩ, na kyo nĩ kĩndũ kĩla ateti maĩle kwĩvetana nakyo na kũĩkĩĩthya kana mainaete aivu kwĩ mwene nthĩ. Kwa hivyo mimi nasema lazima tuangalie wale watu tunachagua. Tena kitu ingine ambayo imenishangaza, ile discipline tu ya kuheshimu wazee. Raila, hata sisi tunamuita baba. Ni mtu wa heshima zake. Ametuletea katiba mpya. Ametetea Wakenya mpaka akafungwa, na mnajua. Na unaona mtu ambaye umri yake haikaribiani na Raila, anasimama anamwita ule mzee wa kitendawili. Mũtongoi TV kuma Kathiani vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Mũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ na Kenya Kwanza, William Ruto, nĩwaendeesya ũteti kwa mũthenya wa kelĩ kũya ngalĩko sya ũthũĩlonĩ wa sua kana Western, ena ateti kauta na ala meũmũkwata mbau na ala mekwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o. Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwavũthĩĩsya mawoni ma kambuni sya kwĩka ũkunĩkĩli kana opinion polls kana mũvĩnzani wake mũnene masembanĩ a Raila Odinga wa Azimio nĩwe ũtongoetye. Aineenea ndambũkanĩ sya kwĩkũnĩa maleve kauntinĩ ya Bungoma, Ruto nĩwaweta kana kĩlelo kya mawoni aa nĩ kwenda ũtuma Raila alea maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene na kũete kaũ Kenya, nũndũ mo ta Kenya Kwanza mena mũĩkĩĩo nĩmo makasinda. Kwĩ ũmũnthĩ, ateti asu matambũka kĩsionĩ kya Trans Nzoia na Bungoma. Agnes Mulewa nũkũtũelesya. Watu wako area kila siku. Si mimi hustler nimekuja tu mara moja. Mũnini wa Mũsumbĩ William Ruto na atongoi angĩ ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwĩ ũmũnthĩ nĩmatwaĩsye ndambũka kwa mũthenya wa kelĩ kauntinĩ ya Bungoma, kĩsionĩ kya Mount Elgon, kauntinĩ ya Trans Nzoia na Busia. Nilisikia jamaa mwingine ambaye ati jamaa mwingine nilimpatia kazi ya waziri. Anatoka huku kwenu. Ati anasema ati mimi sijui nilikuwa nataka kumchapa kofi. Mimi nataka nimwambie hawa jamaa. Unajua, huku kwetu hatuchapi kofi wanawake. William Ruto ndambũkanĩ ĩno nĩwaendeea kũvũthĩĩsya kula sya mawoni na ila ikeũtwaĩĩw'a iyonany'a kana Raila nĩwe wĩ na ũtonyi wa kũtongoesya nthĩ ĩno, ayasya kana we nde na wia kũkony'a kĩĩ, na e na mũĩkĩĩo kana akasinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Watu wa kuzimia na wale ambao ni sponsors wao, wacheni kusumbua Wakenya. Muko na masharti mengi na ukora mwingi. Tunawaambia, hiyo maneno mnazungusha mambo ya opinion poll, tunajua ni njama yenu. Mnajaribu kutengeneza opinion poll ndio tukimshinda huyu mtu wa kitendawili alete fujo Kenya, kwa sababu anajua tutamshinda asubuhi na mapema. Ĩngĩ Ruto nĩwavũthĩĩsye wendi wa Raila kwĩ nzama ya IEBC kũtũmĩa nzĩa ya manual ĩvinda ya ũkũni wa kula. Unajua saa hii wanaleta hii masharti mingi. Oh, sijui register. Oh, sijui IEBC. Oh, sijui Chebukati. Ni kwa sababu ile deep state hakuna kazi. Ile system walikuwa wanangojea haijawasaidia. Sasa wameona ya kwamba watashindwa mapema, na ndio sasa wameanza kuleta mambo ya vitisho. Mũvĩa wa ũiiti nĩ ũmwe Ruto wĩthĩĩtwe ainenga ũito ndambũkanĩ syake kauntinĩ kĩvathũkany'o, na yu nĩwendeea kũthingĩlĩla kana akaĩkĩĩthya masivitalĩ mena ndawa sya kwĩana na nyũmba syĩ mwanya kana ICU, na ĩngĩ ayola ndĩvi sya kati sya ũiiti kuma silingi 500 nginya silingi 300. Kila Mkenya atapata bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wale mnalipa shilingi 500 kila mwezi, tutapunguza ikuje shilingi 300. Wale ambao hamuna pesa ya kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Tumepanga vizuri mambo ya elimu. Tumesema ile CBC tutaifanyia ukarabati upya ili isilete changamoto kwa wazazi na isiumize watoto. Tupange vizuri ndio watoto wetu wawe na mpango mzuri wa masomo. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Kũngĩ nĩ kana ateti ma Azimio One Kenya matongoew'e nĩ Raila Odinga, mũnini wake Martha Karua, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ nĩ matwaĩĩsya ũteti kwĩkũnĩa maleve kĩsionĩ kya Taita Taveta. Aineena ĩvinda ya ndambũka ĩsu, Kalonzo nĩwakany'a ene nthĩ ma Kenya kana mavĩtũkany'a matambya o vanini matukũ 9 mwai wa 8 masakũe atongoi mataĩlĩte, nthĩ ĩno nĩkũthi naĩ. Aiweta kana Kenya nĩtw'ĩte mũsumbĩ wa katano nĩ Raila Odinga. Nake Raila Odinga aiweta kana aiendeea na ũkwathĩĩa walany'o wake wa Baba Care. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Sasa imebaki siku 27 peke yake. No kwatuka kũkakya, mĩthenya ĩkaendeea na ũthengeea. Vatiala mĩthenya 27 ũsakũani ũtwaĩw'e. Kĩũmũnthĩ ngwatanĩo ya Azimio UKA nĩmaendeesya kambeini syoo kũya kaũndĩnĩ ya Taita Taveta. William Samoei Ruto atasambaratisha uchumi wa nchi hii kwa ajili ile professional anajua peke yake ni wizi. Yeye saa hii analia ya kwamba baba atamshinda 2022. Wacha hiyo mambo ya hata president, hata hii yako nayo ya deputy president itapotea tarehe 9. Na mimi nimepima kwa vipimo vyote, nikaona kwamba kama kuna wakati Raila amekaribia kuingia Ikulu, ni saa hii. Tumehangaika mara mingi zaidi, lakini mara hii tumepata ile formula ya kumaliza hii maneno, ili tushike hatamu ya utawala, tuweze kuleta yale mabadiliko ambayo tumekuwa tukiahidia nyinyi kila mara kwa mara. Atongoi aa nĩ evo Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka katĩ wa atongoi angĩ. Kalonzo Musyoka nĩwesũva ekali aa kũũngama na Azimio. Aiweta tayo ĩna woni mũseo wa kũokoa nthĩ ĩĩ. Aiweta Raila na Karua ta mena rekodi nzeo ya ũtongoi. Kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunakomboa Kenya, sababu tukikosa tarehe 9 mwezi ujao na tuchague walaghai, nchi inaweza kwenda mbaya. Ndio mimi nimeona, nimekuja, nimeandamana na ndugu yangu Raila Odinga na dada yangu Martha Karua. Kenya imeamua Raila Odinga atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Kavindanĩ kau, Martha Karua nake nĩwatavya ekali aa kana maisakũa, masakũa mũndũ kwonana na rekodi syake. Aiweta Raila Odinga rekodi yake ta yĩsĩkĩwe ya ũthũkũmi. Chagua ile team unaweza kuamini. Nchi yetu watu wamezoea kupora mali yetu, mali ya wananchi. Wanajifanya matajiri, kumbe ni huduma zetu wamezorotesha na pesa kuweka kwa mfuko. Na wakati wa uchaguzi twamletea zawadi zawadi, lakini miaka 5 wewe umeishi kwa jasho la mikono yako na Mungu wako. Mfisadi tukipiga, tukimuua, tutakuwa na rasilimali ya kutosha ya kuleta maendeleo. Raila ngalĩko yake nake nĩwatha ekali aa kana kethĩwa akasinda ũsakũani mũnene ũkĩte, akaĩkĩĩthya thĩna wa nyamũ sya kĩthekanĩ ila syĩthĩĩtwe isumbũa ekali aa nĩsyeekĩwa ũio nĩ kenda mekale na mũuo. Mnalia juu ya mambo ya wanyama wa pori ambaye kila mara kwa mara wanaua watu hovyo hovyo na hakuna compensation. Sisi tunasema tunataka kwanza kuweka ua ili wanyama wasikie kila mara kwa mara wanasumbua binadamu. Lakini compensation ya wale ambaye wameathirika kwa sababu ya wanyama mpaka wapewe. Nĩwathana kana kĩsomo kĩthaa kĩ kya mana ungu wa ũtongoi wake. Tumesema kwa mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, kupitia primary, secondary, mpaka chuo kikuu, hakuna kulipa karo tena. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Vatialĩte mĩthenya 27 ũsakũani mũnene ũtwaĩw'e. Ũtongoi ũla wĩvo yu wĩete mũthya ũtongoi wa silikalĩ ya Uhuru Ruto. Mĩvea ya silikalĩ na ĩngĩ ĩte ya silikalĩ nĩyĩendee na kũneenanĩsya na kũsisya ũtongoi na ũthũkũmi wa Uhuru na Ruto, na mũno walany'o woo wa Big Four agenda. Kwĩanana na kĩkundi kya kũtetea aki sya mwene nthĩ kya Amnesty International, nĩmekũweta kana silikalĩ ya Jubilee yĩtia Akenya milioni 4 mevũĩlĩtwe nĩ thĩna wa nzaa. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Vatialĩte o mĩthenya ya kũtala silikalĩ ya Jubilee ĩvetange ũtongoinĩ, ũthũkũmi wa President Uhuru Kenyatta na mũnini wake Doctor William Ruto wa myaka 10 nĩũendee kwĩkĩwa kĩthiminĩ. Ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Amnesty International yĩweta silikalĩ ĩtiĩtye na maũvalũku maingĩ mũno mũno ĩũlũ wa maũndũ meũkonya kũnenga ndaĩa haki sya mwene nthĩ. You see, the government launching the issuance of Huduma number without conducting a data protection impact assessment. The government's record of investigating the killing or disappearance of Kenyans in the past decade was not good. Nĩ ungu wa silikalĩ vala ũthũkũmi maũndũnĩ ma ũiiti ũneekũmbĩlwe nĩ mathĩna ma kĩtai, movalũku nthĩnĩ wa iliniki sya kũkua, yaani mobile clinics, mĩio ya lato ya ũiiti ya County Managed Equipment Services, MES, kũka kũvikĩĩa muutĩa mũnene ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle mĩthũku ya mbesa ũiitinĩ wa corona, na ĩla ĩnasyaie COVID billionaires. The Jubilee government has seemed to be fixated on big projects. So these will not be projects in level 1 hospitals, level 2 hospitals, level 3 hospitals. There will be big projects with big capital outlays over the past 10 years. Amnesty International yĩweta kana ũtongoi wa Jubilee wĩtia ene nthĩ milioni 28 mena kĩo kĩnene ĩtina wa kĩseo kĩ katiba kũvulũkwa. Vaa Ilovi na kũndũ kũngĩ kĩvathũkany'o, silikalĩ yĩtũlwa mũtĩ kwa kũtongoesya ĩseso ya kũomboea ene nthĩ maikalo moo. Mũvĩa wa silikalĩ wa kũtetea haki sya mwene nthĩ, KNCHR, weetĩkĩlana na ũkunĩkĩli ũũ, o ũla ũweta Jubilee nĩyo ya kũtũlwa mũtĩ kwa nzaa na mũnyao mwingĩ ũla ũendee ũkũsĩwa vaa Kenya kwa oyu. The ministry in charge of the National Treasury must increase resources to the independent offices. The Council of Governors and the Senate need to compel the National Treasury to prioritize regular disbursements to county governments. I will not sit here and try and defend issues that cannot be defended. We have spoken to some of these things. The Constitution enshrines life and gives it life even before birth. It protects a fetus, but it can't protect me when I'm walking on the streets. These are really hard moments for us as Kenyans, but as a commission, we've taken up the issue very, very seriously. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩtiana na ngewa isu nĩ kana ndongoi kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũla mũtĩ avĩnzani moo ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya kwa kĩla maweta ta kũkenga ene nthĩ kana makatũngĩĩa port maimakonany'a na kũthamya port ĩsu. Matongoew'e nĩ mũtetei wa kĩvĩla kya ũngavana na tiketi wa UDA Hassan Omar na mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali nĩmaweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩyo ĩna kĩeleelo kya kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Angelina Muse nũkũtũelesya. Hassan Omar nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ungu wa mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto yalika ũtongoinĩ noyo yĩna kĩeleelo kya kũtũngĩĩa port ya Mombasa kwa vata wa mwene nthĩ maivũthĩsya ũteti wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Wote hawa ni watu ambao moja kwa moja wako na maslahi ndani ya port. Hawa ni watu ambao wamepewa kandarasi. Mmoja amechukua kandarasi katika port yetu hapa kujigawanyia, akiwemo mgombea wa kiti cha Azimio na gavana anayeondoka wa Mombasa. Rais wa Jamhuri anayeondoka anataka hii port ifike katika shamba la babake ama shamba lao la familia huko Naivasha. Gavana wanayempendekeza ndio yule ambaye atakuwa anaitwa kikaragosi ama mradi atakayelinda haya maslahi, na wao pia wamempa tenga tenga kidogo, wamempa kandarasi ya verification katika ile ICD ya Nairobi. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa kw'oko nĩ mũyumbe wa Nyali Mohamed Ali, aweta kana ngwatanĩo ĩsu ya Azimio nĩyo ĩtumĩte andũ mbee wa 9,000 kũkosa mawĩa nthĩnĩ wa port na kũvalũkya ũkwati wa kaunti ya Mombasa. Wezi wakubwa, mumechukua bandari kisha mnatuambia mtaregesha. Mumesababisha zaidi ya watu 9,000 kukosa kazi ndani ya bandari. Mumedhulumu kina mama wale wanafanya kazi barabarani. Mumedhulumu biashara, wale watu wa kufanya kazi ya transport. Mumeangamiza uchumi wa Mombasa County na kuufanya uchumi yenyu na familia yenyu. Kazi zitakuja na sisi wakati tumerudisha bandari. Kazi itakuja na sisi wakati tumewekeza ile Hustler Fund na ile pesa ya NGAAF kuwawezesha nyinyi kuendelea kiuchumi. O na ũu wĩ vo, Hassan Omar nĩwavũthĩĩsye kula sya mawoni, aiweta kana makundi amwe mekaa kũĩva nĩ kana kwanangĩa syama ila ingĩ nguma. Sasa kwa hivyo sisi, ile ukweli ni kwamba hii ma pollsters ni matapeli. They deal with voter suppression, manufacturing consent and a fraud to prepare people for an outcome. Sometimes wanaweka hiyo ili waweze kuhakikisha ikiibiwa iseme kuna mashirika yalisema, na sisi tunasema tutasema sisi wenyewe tarehe 9 mwezi wa 8. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngewa ĩsu ya Angelina Musee ĩtũnenga ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea wega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Kwa majina naitwa Cosmas Nzomo Munyoki, pale mtaani wananijua kama Kosi, na nawania kiti cha MCA Mlolongo Syokimau Ward. Ajenda zangu kuu katika uongozi wangu wa hapa Mlolongo Syokimau Ward, uwakilishi bora kwenye bunge la kaunti, afya na mazingira bora haswa kwa watoto wetu wa kike, kukuza talanta kupitia usanii na michezo. Nitahakikisha basari za kaunti zimewafikia wananchi bila ubaguzi. La mwisho, nitahakikisha grants zimewafikia wanabiashara wa hapa Mlolongo Syokimau Ward ili kuboresha biashara zao na maisha yao. Na kuomba wewe kama mkaazi wa Mlolongo Syokimau Ward unipe kura yako tarehe 9 mwezi wa 8, niwe mwakilishi wako katika bunge la kaunti. Na mimi Cosmas Nzomo sitakuangusha. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic ungu wa Doctor Munywa nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathoke ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Silikalĩ nene nĩvanĩĩwe kũnengane mavalũa 47,000 ma itheka kwa ene nthĩ kĩsionĩ kya Mwingi kaũntinĩ ya Kitui. Ũu waneenwa nĩ minista mũveanĩ wa mwaki vaa nthĩ ya Kenya, Mwandu Monica Juma, kavinda kana watambũka kĩsionĩ kya Mwingi kũaa amwe ma mavalũa asu kwa ene nthĩ. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mbee wa ene nthĩ 47,000 kuma Mwingĩ nĩmavikĩa kũtetheka na mavalũa ma itheka kana title deeds ĩsesonĩ ĩla yambĩlĩlwe kwĩsũo nĩ minista mũvĩanĩ wa mwaki Mwandu, Monica Juma. Oneena na kameme kaa ndatĩka mbũthũ ĩtina wa kũtwaĩsya ĩseso yĩĩ kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Musila Garden vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, minista ũũ nĩwaelesya kana ethaa ũtwaĩsya ĩseso yĩĩ kauntinĩ ya Kitui, vala ene nthĩ mbee wa 74,000 meũthi kũkwata mavalũa aa. The president took over in 2013, one of his commitments to this country was that he would provide for titling of the country, across the country. And I'm here to commence, I've just commenced the process of issuing the completed title deeds in Kitui. The entire of Kitui County, we have upwards of 74,000 title deeds that are ready for collection at the moment. In Mwingi alone, we have 47,000 titles. Ĩngĩ nĩwaelesya kana ĩseso yĩĩ nĩyĩkũendeea o vala mavalũa aa meũthi kũtwawa vakuvĩ na ene nthĩ kwĩsĩla maovisinĩ ma makivu o vamwe na anini moo. The idea is to pick out a number of points across the county to commence that process. I have had a discussion with the county commissioner and we have agreed on a plan to roll out these titles closer to the people. Ĩngĩ nĩwakathĩĩa amwaitũ o vamwe na amũika kũelesya kana nĩ ũtanu ethwa amwaitũ na amũika mena mavalũa aa ma itheka. We have seen women picking more than three titles, eh? So I am very, very pleased. But more importantly, we have also seen families that have already given land to younger people. So we have also seen young people receiving titles. Amwe ma ene nthĩ ala makwata mavalũa aa moneena na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi nĩmasya ta ũũ. Na nĩneew'a nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwata title deed, nũndũ nĩtũaa tũsyeteelete matukũ maingĩ, na Ngai nĩwatũtethya syũa nĩtwakwata. Tũkĩte vano kwosa title deed, twĩtwe nĩ mheshimiwa witũ, rais ũla wĩtawa, ũla wĩ vo yu kĩvĩlanĩ, Uhuru. Ithyĩ nĩtwasya, twatũnga mũvea nũndũ wa kũtũetee title deed. Ona kũla kwitũ mathiakaa nĩ twĩ manini na twĩ na ve iveti ngũũ sitatonya ũvika kũũno, nĩtwatũnga mũvea mũno nũndũ wa kwona twetewe title deed kũu Mwingĩ Kitui. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũendee nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaweta kana vai vandũ we wendete na evo kũtũa. Aineenea kĩsionĩ kya Ruai Embakasi East kauntinĩ ya Ilovi, kavinda kala ũkũvingũa sivitalĩ kĩsionĩ kĩu, Uhuru nĩwakũlya ene nthĩ me mũsakũa mũkitĩi wa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua, aiweta ta andũ atheu na matonya kũĩkĩĩka, ayasya ateti mũlengonĩ ũsu ũngĩ nĩ akengani na andũ ma numano. Ambaye anaitwa Maina. Kwa wale ambao wanajaribu kusema ya kwamba serikali ya Uhuru Kenyatta, serikali ya Jubilee hakuna lolote imefanya, kutoka tufungue hizi hospitali 17 kwa muda wa miaka 2, tumeweza kutibu Wakenya zaidi ya 2.5 million Kenyans ambao wameweza kupata huduma kupitia hizi mahospitali. Na hata sasa, hata kama tuko na shida, kwa sababu kwa ukweli bei imepanda juu, hiyo ni ukweli, huwezi ufiche ukweli. Lakini jameni, hiyo sio mambo ya Kenya peke yake. Hiyo ni mambo ambayo imeguza kila nchi ulimwengu mzima. Cheki ambaye anaitwa Martha Karua. Hawa ni watu ambao ni wa msimamo na ni wa haki. Mseme ukweli bana. Hawa wengine ni wa mdomo na matusi. Sasa mimi nauliza, ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu, Uhuru hatafuti kura ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka dakika ya mwisho. Na nawaomba nyinyi kwa heshima ya yule ambaye nitapatia aendelee naye, iwe si mwingine isipokuwa Raila Amolo. Asante sana. Ama ni namna gani? Tutakuwa tunakutana mtaani tu tukiongea, ama ni namna gani? Na Azimio, hapo, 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 hapo. Atandĩthya ma maũtandĩthya kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmakũlya atongoi ala monanĩtye wendi wa kũkitĩa myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kũsisya maũndũ ma kũkĩlya ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui kwa kĩla maweta kana viasala syoo syĩthĩĩtwe syĩ nthĩ mũno, na nĩw'o wĩkwatyo woo mayenda ateti ala me masembanĩ ma ivĩla sya ũtongoi kũsisya nzĩa sya ũndũ meũmatetheesya kũkĩlya viasala syoo ta nzĩa ya kũmekĩa vinya na kũkĩlya ũkwati wa kaunti ya Kitui. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Atandĩthya ma viasala nini mũsyĩnĩ wa Kitui maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana ũtandĩthya nĩw'o kĩtina kya ũkwati wa kaunti ya Kitui, na no mũvaka ateti ala makwĩthĩa mayũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o methĩwe mena woni wa ũkwata mbau maũndũ ma ũtandĩthya, mũno viasala ila nini, nĩ kenda kũmatetheesya kũkĩlya mĩsyĩ yoo. Atandĩthya nĩmaweta kana ateti nĩmaĩle kũsisya mũno maũndũ ma ũkwati wa kaunti ya Kitui, na vena vata wa kũsisya ũndũ viasala syaĩle nĩ kũkĩlw'a. Nĩtawa Kambua Joseph wa Kĩtetu. Nĩthũkũmĩaa biashara ya kũta mboka na matunda vaa nza Quickmart. Na nĩtwĩthĩĩtwe tũkomanĩte na mathĩna maingĩ ithyĩ ta amama vaa biasharanĩ. Nĩkwĩthĩa tũyaona mũndũ wa kũtũ empower na biashara sitũ syĩ nthĩ mũno. Ona kũvikĩa oyu, biashara sitũ siyĩ kĩndũ. Na nithyĩ tũtegemewa nĩ syana sitũ kũya mĩsyĩ. Nithyĩ tũsomethasya oyu kwĩ nzaa, na syana sikwĩĩa nĩ nzaa. Tũyaona mũndũ wa kũtũtethya, ona masukulunĩ kũtwaĩa syana lĩu. Atandĩthya nĩmaweta methĩĩtwe mate ũkwata ũtethyo kuma kũla kwĩ atongoi, ona ĩtina wa kwĩthĩa methĩĩtwe meimatha kũmakwata kw'oko. Yu atandĩthya aa meimenda ateti ala me nthĩnĩ wa masemba aa kwia mavata ma atandĩthya mbee. Twa nĩ ta Joel Musyoka, nĩthi mũthũkũmi wa bodaboda vano town. Na ithyĩ ta andũ ma mũika vano town nĩtwĩthĩte twĩna mathĩna maingĩ. Ta ĩvinda tũnatindaa twĩsũmbũawa kũũ nĩ kanzũ, ũkĩthĩa twanengane kĩo kitũ tũyĩthukĩĩw'a, ũkĩthĩa nĩtwoka ta twa saloni ta kwa mote, ino tũka twĩvinyĩĩwa, ũkĩthĩa ona twathi ovisinĩ ta ũũ wa MP witũ vaa, Makali wa Mũlu, kwa CDF, ndatũtethya na kĩndũ na kĩmwe. Na ambapo twĩ mũsakũa nĩwatwathĩte kana alika vaya, e na mbesa ũkĩthĩa atengete sya kũkĩlya andũ ma mũika wĩthĩa nĩmetengemekea. O na wĩ o vo, ene nthĩ nĩmathuthw'a kũthũima kwa ũliku ateti ala makũkitĩa myanya kĩvathũkany'o mbee wa kũmanyuva, nĩ kenda kũnyuva atongoi ala matonya kũete maendeeo kwa wĩanĩsyonĩ vate kwaany'a ene nthĩ. Mũndũ w'onthe ayũka vala wĩ ayũka ũkwĩtya kula, nambe kũũtavya we atonya kũũtethya nata. Sisya mũndũ wasakũa amina ũlika vaya, kĩla wakwatha aketha atonya kũũtethya nakyo, kana waumya uma ũvũngũnĩ ũthi ũvũngũnĩ ũla ũngĩ. Ĩvindanĩ ateti maendee na kwĩkũnĩa maleve, vena vata wa mwene nthĩ kũsisya kwa ũĩ mũnene mbee wa kwosa ĩtambya ya kũnyuva mũtongoi matukũ 9, nĩ kana kwĩtetheesya kũsakũa mũtongoi wĩna mawatho wĩanĩsya kwĩ mwene nthĩ. Nĩtũnoonie twatiwe ĩtina mũno, lakini nũndũ naw'o ũsakũani wĩthĩaa after every myaka 5, nda nao andũ ma Kitui Central na kũla kũngĩ mesakũĩe atongoi, nũndũ nĩ kũndũ kwingĩ ene nthĩ manatiwe maũndũnĩ ma maendeeo ĩtina, maũndũnĩ ma kĩsomo matiwe ĩtina, maũndũnĩ ma ũiiti matiwe ĩtina, na maũndũ maingĩ, o na maũndũ ma sitima. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana atandĩthya nthĩnĩ wa masoko ala me lelũnĩ mũnene wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, na mũno ala me vakuvĩ na soko wa Emali na Sultan Hamud nĩ kũi Mombasa, nĩmendeka kwĩyũmbany'a ũndũ makatetheka na mũnusuvaa nzaũ ĩla yĩendee ũseũvw'a ya Emali Sultan Municipality ĩyĩkwatĩw'a kwaĩlya na kũkĩlya ũtandĩthya isionĩ isu. Aineena na atandĩthya sokonĩ wa Emali kũkonya maũndũ ma vata ala mokanasya na mũnusuvaa, mwene kĩvĩla wa atandĩthya kauntinĩ ya Makueni Festus Muindi nĩwenda atandĩthya masokonĩ asu kũendeea kũneenany'a na ataalamu ala mena ũmanyi wa mũnusuvaa kũkonya ũndũ maĩlĩte kwaĩlya ũtandĩthya woo kavindanĩ ka mũnusuvaa ya imbya ĩkilyĩ kwambĩĩa. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Festus Muindi, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa atandĩthya kauntinĩ ya Makueni, aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya na atandĩthya sokonĩ wa Emali, nĩwaweta nĩ kwĩsĩla nzĩa ya atandĩthya aa kũnewa ũtũĩka wa ũndũ wa kwaĩlya ũtandĩthya woo kuma kũla kwĩ ataalamu, vala makethĩwa matonya kũtetheka na mũnusuvaa ĩĩ ya imbya ya Emali Sultan. Makueni County, mbiashara syayo nĩndipendeaa kana nĩsyeekea mũno lelũ wa kuma Ilovi kũi Mombasa, na wĩthĩa vinya mwingĩ wa ũtandĩthya wĩ nthĩnĩ wa corridor ya lelũ ũsu. Kwoou ũmũnthĩ twĩkwete kũneenany'a na ene nthĩ ma Emali ala nĩ avanyi biashara, tĩsye mo ta ũvonge wa Kibwezi West meĩvanga ata ĩ kana wĩthĩe nĩmatonya kwĩthĩwa nthĩnĩ wa ũtongoi ũla ũkĩte wa municipal nzaũ ya Sultani Amundu, Emali Sultani Amundu Municipality. Nũndũ ethĩwa makethĩwa nthĩnĩ wa board ila siũseũvw'a na nthĩnĩ wa ũtongoi ũla mweũ ũkũetwe wa municipality, maketha matonya kũtwaĩĩsya mavata moo ala ma immediate kana ala me mĩtũkĩ, ĩ kana wĩthĩe soko wa Emali na vamwe na Sultani Hamud nitonya kwĩana kwa mĩtũkĩ. Mwene kĩvĩla wa atandĩthya sokonĩ ũũ wa Emali, Julius Kasuni, nake ayenda silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũendeea kũmataa atandĩthya kũkonya ũndũ maĩlĩte kwĩyũmbanĩsya kũtetheka na mĩvango ya municipal ĩĩ nzaũ. We hear there is a municipality that's coming up. Na ĩtwokie ta vĩtĩthya processes syonthe. Ĩndĩ, even as we await for its relaunching, tũiconsultiwa sufficiently enough syĩndĩ iikwa. Neew'a chairman wa county aweta ĩũlũ wa project ĩendee vaa town. Kũharasiwa ku kwa andũ every now and then, kwĩthĩwa o Emali kw'onthe, kũndũ kũngĩ kũiikawa, nĩkwĩthĩa andũ me Emali nĩmavũthiw'e, in the sense, ona kũnewe ndaĩa ya ũkũlw'a we ũinvestĩte vaa for the last 20 years. Nũtonya enda vaaya, ũkamba eteela vaa vaidevelopiwa. We are not consulted. Hatutapanduliwa tena. Tũyĩtĩkĩla kũsukumwa tondũ tũũsukumwa. Na tũkeekaa maũndũ kwĩanana na resolutions sya county Chamber of Commerce, na ila syaitũ vaa Emali. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Emali, Makueni. Ũla ũnetasya kĩvĩla kya Woman Rep wa Masakũ na kyama kya UDA, Annabel Ndilo, nĩwenda ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũmekĩa maananĩ amũika ala mena inengo kĩvathũkany'o ngwatanĩonĩ ĩsu yosa ũtongoi ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ndilo nĩwaweta kana kũtetheesya sekta sya kũkĩlya inengo nĩ kũkĩlya inengo mbingĩ vaa Kenya. Spika, jamani, asanteni sana. Watu wa picha, inua tu kitabu juu. Economics book is not that easy. So, Twĩasya kana ithyĩ nĩtweetĩkĩlanile na model ya William Samoei Ruto, ĩla ĩkatonya ũkĩlya Ũkamba ĩmyumye ũkyanĩ, na twaisye kana nĩtũkwenda ũkomboa Ũkamba witũ ume mathĩnanĩ ma lĩu, ma kĩw'ũ na kĩkw'ũ na maũndũ angĩ mathũku methĩĩtwe mayĩ happen. Kwoou ũmũnthĩ tũũngamĩte vaa tũyenda ũtavya Mũkamba atĩĩ, ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba nĩtwonie kana vaa nĩvo tũtonya ũkĩlĩla wĩkwatyo witũ na mwolooto witũ mweũ wa Masakũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu nĩyo ĩkũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Mũsyaĩĩsya ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a nakwa ngĩũmanyĩthya maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Yu nĩũtia mokonĩ ma kĩlungu kya Nthenya Habo. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩsyokethya mwendonĩ wa saa 3:30 kũnengeleelye maũvoo angĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwa nesa. Wa maũvoo.